y cwestiynau i'r panelwyr. Felly 2 ffordd i chi gyfrannu ac i fod yn rhan o'r drafodaeth efo ni heddiw, ac o'r cyngor dwi wedi cael, mae yna frwdfrydedd i glywed ac ymateb i'ch cwestiynau chi hen yma. Felly, dyna be fydd strwythur y digwyddiad, ac beth nam nawr i ni gael gwybod pwy ydy ychydig bach yn fwy am ein siaradwyr ni. Joseph, wyt ti eisiau dechrau cyflwyno dy hun, os gwelwch yn dda? Joseph dwi, diolch yn fawr iawn. Joseph dwi, dwi'n dod o arfordir Ifori yn wreiddio, arfordir Ifori neu traeth Ifori, yn Gorllewin Affrica. Dwi'n aelod Cymdeithas yr Iaith ers am ddwy flynedd nawr, dwi wedi bod gyda Cymdeithas yr Iaith. Dwi'n byw yng Nghymru am mwy na 2 blynedd nawr, tua 3 blynedd, Gwych. Dwi'n byw yn Cymru nawr. Gwych, diolch. Dyn ni'n edrych ymlaen i glywed y sylwadau sut wyt ti'n ymateb i'r ddogfen. Mabli, be amdano ti? Mabli ydw i, dwi'n gadeirydd grŵp addysg Cymdeithas yr Iaith. Gwych, diolch. Talwla? Helo, fi yw Talwla, a fi yw swyddog cyfryngau cymdeithasol Cymdeithas yr Iaith. Gret, diolch. Osian? Helo, shmai. Osian Lias, a dwi'n ddarlithydd daearyddiaeth dynol ym Mhrifysgol Abertawe. Gret, diolch yn fawr i chi. Na i ddechrau efo ti, Mabli. So ti wedi chwarae rhan flaenllaw yn llunio'r ddogfen yma. Ac felly, mae'r ddogfen yma mewn ffordd yn cael ei chyhoeddi'n swyddogol heddiw. Mae ar sail ymgynghoriad efo pobl ar draws Cymru am sefyllfa'r Gymraeg. Ac mae'n mewn ffordd yn trio gwthio'r agenda oedd gynnwch chi yn y ddogfen 2015 miliwn o siaradwyr ymlaen. So, felly, be fydde ti'n dweud ydy prif bwyntiau'r ddogfen? Be ydy'r prif amcanion a sut ydych chi'n mynd, pa fath o weledigaeth mae hi'n cynnig? Wel, fel ti wedi sôn, mae'r ddogfen wedi dod o fisoedd o ymgynghori gyda phobl ar draws Cymru ar eu barn nhw o ran sefyllfa'r Gymraeg a gweithredoedd y Llywodraeth a sefydliadau eraill. Oedd yn amlwg iawn i ni bod consensus cryf o gwmpas y targed o filiwn o siaradwyr, ond bod pobl hefyd yn teimlo bod angen i'r Llywodraeth wneud mwy i gyflawni hynny. Ond mae pobl hefyd eisiau mynd ymhellach gan ganolbwyntio ar defnydd o'r iaith a sicrhau bod pawb yn cael mynediad ati. Felly dyna beth sydd wedi arwain i alw ar y pleidiau i fabwysiadu'r agenda o Mwy Na Miliwn mwyn normaleiddio'r Gymraeg ym mhob agwedd ar fywyd. A mae'r syniad yna o Mwy Na Miliwn ddim jyst yn sôn am greu mwy na miliwn o siaradwyr, bod hynny'n rhan ohono fe. Ond yn hytrach fel ti'n sôn, Elin, syniad yw dyfynhau'r agenda greiddiol yna, canolbwyntio ar ddefnydd bob dydd o'r iaith yn ein cymunedau, gweithleoedd, ac estyn y Gymraeg i bawb, nid jyst y rai ffodus. Achos un peth dyn ni wedi clywed lot o rwystredigaeth amdani ydy'r rwystra sy'n wynebu rai pobl rhag cael mynediad at yr iaith, yn enwedig pobl ar incwm isel a chymunedau croenliw. Felly dyna beth sydd wedi creu'r syniad yma o wyreddu Dinasyddiaeth Gymraeg i bawb, fel bod pawb yn gallu dysgu a mwynhau'r iaith mewn modd ystyrlon. Felly, o ran y prif alwadau, mae lot o bolisïau manodd iawn yn y ddogfen a byddwn ni'n annog pawb i ddarllen wrth gwrs. Ond roi'r prif alwadau yw i mwy na dyblu defnydd o'r Gymraeg trwy creu 1000 o ofodau uniaith Gymraeg newydd, sefydlu menter digidol Gymraeg a gwario 1% o gyllideb y Llywodraeth ar hyrwyddo'r iaith. Yna creu mwy na miliwn o siaradwyr drwy basio deddf addysg Gymraeg i bawb, buddsoddi 100 miliwn mewn i dysgu'r Gymraeg i weithwyr addysg a gofal plant,
a sicrhau bod 80% o athrawon newydd yn gallu siarad Cymraeg. A wedyn hefyd gweithredu'r agenda o Dinasyddiaeth Gymraeg i Bawb trwy gynnig gwersi Cymraeg am ddim i bawb o bob oed. Sefydlu cronfa newydd i gefnogi pobl i ddysgu Cymraeg a rhoi dyletswydd ar sefydliadau cyhoeddus i ymestyn yr iaith at y grwpiau yna sy'n cael eu allgau. Mae hefyd gyda ni cynigion o ran trethu blaengar newydd i ariannu'r cynigion yma. Bydde hynny'n hefyd yn cryfhau ein cymunedau economi leol gyda pethau fel treth ar Airbnb a thuristiaeth a uwchdreth a'r ailgartrefi. Felly, dwi'n meddwl mae'n amlwg bod y degawd a'r blynyddoedd nesaf yn mynd i fod yn hollol dylunfennol o ran dyfodol yr iaith, ein cymunedau, yr amgylchedd a datganoli ei hun hefyd. Felly, mae llawer iawn o heriau yn wynebu ni, ond mae hefyd lot o gyfleoedd wedi codi, fel dyn ni wedi gweld dros y misoedd diwetha. Felly, mae'r ddogfen o be fi'n gweld yn rhywbeth sy'n ceisio ymateb i'r sefyllfa hwnnw, ond hefyd cynnig gobeith. A dwi'n meddwl bod yr cynigion maen nhw'n camau mawr, ond maen nhw hefyd yn gyrraeddadwy iawn. A os byddwn ni yn gweithredu y cynigion yn y ddogfen hwn, dwi'n meddwl bydde fe wir yn gwireddu'r weledigaeth yna o wlad lle mae pawb yn gallu byw trwy gyfrwng Gymraeg a bod pob cymuned ar sail cadarn ar gyfer y dyfodol. Grêt, diolch yn fawr i ti am roi'r gorolwg yna, a fyswn ni'n cytuno fo ti, mae yna lawer o fanylder, mae yna lawer o gynigion ac argymhellion polisi penodol iawn yn ogystal â'r weledigaeth wyt ti wedi chynnig. Fysa ti fel yn deud ychydig bach mwy yna ni, felly'r rhan gyntaf ydi creu siaradwyr ynde, gyda'r pwyslais yn gryf ar ddiwygiadau i'r trefniadau addysg. Fysa ti fel yn ymlinellu dipyn bach mwy am hynna, achos mewn ffordd mae'n greiddiol i wireddu gweddill y weledigaeth hefyd. Ie, ydy yn hollol. A o'r holl ffyrdd o greu siaradwyr, y lever sydd gan y Llywodraeth yn fwyaf o rym dros ydy addysg ar gyfundrefn yn addysg wrth gwrs. A mae wedi bod yn alwad i ni ers cwpl o flynyddoedd nawr i'r Llywodraeth basio deddf addysg Gymraeg i bawb newydd. A be fydde hwnna'n wneud, bydde newid ein cyfundrefn addysg ni'n llwyd, really, a gosod mewn deddfwriaeth y syniad taw Gymraeg ydy cyfrwng addysg y wlad, a symud dros amser tuag at sefyllfa lle bydd pob un plentyn yn y wlad yn gadael yr ysgol yn rugl eu Cymraeg. Mae gyda ni cynigion manwl fel ti'n sôn yn y ddogfen i wneud hynny, ond y fath o bethau bydde hynny'n cynnwys, bydde targedau statudol cenedlaethol a lleol dros y blynyddoedd, bydde'n galluogi ni i symud mwy a mwy o ysgolion ar hyd y continwwm ieithyddol yna i fynd o fod yn ysgolion cyfrwng Saesneg i fod neu ddwyieithog i fod yn ysgolion cyfrwng Cymraeg. Hefyd gosod targed dros y Senedd nesaf o ran sicrhau bod gofal plant a blynyddoedd cynnar yn dod yn uniaith Gymraeg i bob plentyn. A hefyd mesurau eraill fel targedau o ran gweithlu addysg, sicrhau bod, fel ni'n sôn, 80% o athrawon newydd yn gallu medru'r Gymraeg, a bod ti'n gallu gwneud hynny o ran newidiadau'r cwrs hyfforddiant cychwynnol trwy ymestyn yna, hyd at flwyddyn fel bod pawb yn gallu gwella neu dod yn rugl yn Gymraeg. A hefyd, mesurau a buddsoddiad ychwanegol o ran hyfforddi'r gweithlu presennol. Felly, mae lot o gynigion, ond mae sicr yn gyrraeddadwy, a mae'n rhywbeth bydde'n gwneud gwahaniaeth enfawr, ond yn fwy na jyst creu siaradwyr, mae hefyd yn fater o gyfiawnder cymdeithasol, dwi'n meddwl yn ein golwg ni, bod pob un plentyn sy'n tyfu lan yng Nghymru, dylen nhw gyd allu siarad Cymraeg, dyle fe ddim jyst yn fod yn rhywbeth i'r 20% ffodus sy'n cael addysg Cymraeg ar hyn o bryd.
Gret, diolch yn fawr i ti, a dwi'n siŵr ddawn ni nôl at ti wrth i ni drafod mwy yn ystod y sgwrs yma. Jyst i atgoffa pobl, os ydych chi yn gwrando'n fyw, mae cyfle i chi holi cwestiynau ac i wneud sylwadau unai yn y Q&A yn Zoom neu gofyn cwestiynau ar Facebook Live a fydd rheina'n cael eu trosglwyddo. Felly'r cam cyntaf ydy'r creu siaradwyr, a mae yna nifer o elfennau gwahanol mewn argymell sut i ddatblygu'r system addysg o ran creu siaradwyr ac fel oeddet ti'n deud hefyd gofal blynyddoedd cynnar ac yn y blaen. Mae'r ail rhan yr weledigaeth yn edrych ar gynyddu defnydd ac mae'r trydydd rhan yn edrych yn fwy ar y syniad o Dinasyddiaeth Gymraeg i bawb. A fyswn ni'n hoffi troi at y ti fan hyn, Joseph, achos mewn ffordd mae'n pwysleisio elfennau oedd Mablu'n siarad ar y diwedd, ond bod yna rwystrau mynediad at yr iaith ac bod angen sicrhau bod y Gymraeg yn gallu bod yn iaith mae pawb yn gallu dysgu. Felly sut wyt ti'n ymateb, Joseph, i'r weledigaeth yma? Wel, dwi'n gytuno 100%. Achos, mae'n normal i bob siarad Gymraeg yma yn Cymru. Pan dwi'n dweud pawb, dwi'n siarad â pobl o Gymru ac pobl sy'n dod o dramor, sef geithwyr lloches a ffoaduriaid. Wel, dwi'n meddwl mae'n normal, mae'n bwysig iawn. Ac dyna syniad pam dyn ni wedi lansio prosiect, dyn ni wedi rhoi cyfle i ffoaduriaid a cheithwyr lloches dysgu Cymraeg am ddim. Wel, mae'n bwysig iawn, dwi'n meddwl, achos pan pawb yn siarad integreiddio, mae'r iaith yn bwysig. Pan mae pawb yn siarad am cyfiawnder cymdeithasol, mae'n bwysig hefyd ar gyfer hynny. Wel, felly dwi'n gytuno, 100%. Gwych, diolch yn fawr i ti. Mae yna elfennau gwahanol yn does i'r weledigaeth, a fel ti'n deud, y pwyslais ar integreiddio a gweld cael gwared i'r rhwystrau mynediad at yr iaith fel elfen o gyfiawnder cymdeithasol. A mae yna elfen o bwyslais ar dysgu Cymraeg, cael cyfle i brofi a defnyddio'r Gymraeg o ddydd i ddydd. Felly wyt ti'n cefnogi'r tair elfen, nid dim ond y dysgu, ond bod pwysig i bod pawb yn cael cyfle i ddefnyddio'r Gymraeg bob dydd hefyd? Dyna'r pwynt. Sut i gwneud e bosibl i pawb yn siarad yn dysgu Gymraeg? Dysgu Cymraeg am ddim, dyna'r datrysiad. Mae pawb yn siarad am link ar-lein, cyfle ar-lein dysgu Cymraeg, ac mae'n gwahanol pan ti'n dysgu mewn dosbarth. Dwi wedi dysgu Cymraeg mewn dosbarth, ac dwi wedi dysgu am gyflym, dwi'n meddwl, yn eitha gyflym. Dyna ffordd dwi'n meddwl, Felly, rhoi cyfle i bawb dysgu Cymraeg am ddim, dyna'r ffordd gorau. Gwych, diolch yn fawr. Ti'n siarad Cymraeg yn wych. A fel ti'n deud, bod yna falle tueddiad i feddwl bod dysgu cyrsiau ar-lein y Duolingo yn ddigon, ond ti'n dadlau na, mae'r cyswllt mewn dosbarthiadau rheolaidd a'r buddsoddiad mae hynna'n galw amdano fo yn hynod o bwysig. Oes yna elfennau eraill am yr weledigaeth os y ti'n hoffi cyfrannu? Os ti'n hoffi dweud rhywbeth arall ynglyn â'r weledigaeth, a'r ddogfen?
rhywbeth arall ar wahân beth? Ar wahân I dogfen? Ar wahân? Ar wahân I dysgu cynnig Cymraeg, gwersi Cymraeg am ddim I bawb. Oes na elfen arall wyt ti eisiau siarad yn ei gylch wyt ti'n cefnogi? Wel, dysgu Cymraeg am ddim ac wel dyna'r beth dyn ni'n gweithio, wel, dwi'n trio dysgu ffoaduriad a llwchus, dwi'n dysgu nhw, dwi'n rhoi gyrsiau, gyrsiau blasu, ac bob, pan mae'n bosib, achos a hyn o bryd, dwi ddim yn bosib, oherwydd pester cymdeithasol. Ond dyna ffordd I fi gwella fy Nghymraeg hefyd ac rhoi ar yr un bryd rhoi cyfle I dysgu. Dyna'r beth dwi'n gweithio. Arna hi nawr. Dyna fe. Gwych, diolch. A dwi'n meddwl byddwn ni'n siarad am rhai o'r cysylltiadau efo gwledydd gwahanol a mae yna lot o gysylltiadau enghraifft efo math o ddatblygiadau yng Nghatalonia ac yn y blaen yn y math yna o waith. Diolch yn fawr iawn, Joseph. Nawn ni droi at y ti rwan, Talwla. Sut wyt ti'n ymateb i'r ddogfen a be di'r prif bethau ti'n meddwl yn y weledigaeth yma sy'n bwysig o ran siwrne pobl ifanc a'i perchnogaeth nhw o'r Gymraeg? Ar ôl mi ddarllen y ddogfen yn ei chyfanrwydd, o'n i'n teimlo lot fawr o obaith, actually. Oedd yn really neis I ddarllen wbath oedd yn teimlo'n really cyfoes. O'n i'n teimlo oedd o ddim yn wedi dyddio o gwbl. A dwi'n meddwl, un o'r pethau nes I gymryd o'r ddogfen oedd pwysigrwydd eiriolaeth ddigidol a sut ni yn gallu gweithredu dros y Gymraeg yn ddigidol, yn enwedig yn ystod y cyfnod yma lle mae bron iawn I bopeth ar-lein a mae pobl ifanc ar-lein lot fwy a mae pethau'n cael eu digitaleiddio. So nes I gymryd y menter ddigidol Gymraeg, oedd hwnna'n really pwysig bod ni eisiau gwario hyd at 9 miliwn ar sefydlu y menter yma mwyn grymuso pobl ifanc I siarad y Gymraeg. A dwi'n meddwl mae hwnna'n holl bwysig, achos I mi bersonol a ffrindiau fi, fatha, cefndir fi yw fatha, dwi'n byw kind of ar y ffin mewn ardal really fatha Saesnegaidd, I suppose. Ag y pethau sydd I kind of sbardino fi I eisiau siarad Cymraeg, gwrando ar music Cymraeg, gwylio pethau Cymraeg yn y modd kind of diwylliannol, di pethau fatha hans ar-lein, ochr un, popeth sy'n mynd mlaen efo S4C. Dyna sydd yn kind of grymuso fi yn bersonol a lot o ffrindiau fi sy'n ella heb dderbyn y cyfle I siarad lot o Gymraeg adre. Dwi'n meddwl ar gyfer pobl ifanc sy'n dod o gartrefi di-Gymraeg, mae hwnna'n holl bwysig. Ond hefyd cyfuno yr eiriolaeth ddigidol yma efo'r gwersi dinasyddiaeth. Dwi hollol o blaid gwersi dinasyddiaeth a chydblethu hwnna efo sut I weithredu fatha person ifanc just yng nghymdeithas a hefyd dysgu pethau fatha hanes Cymru a just cydblethu popeth. Mwyn I bobl ifanc just dallt y byd yn cwmpas yn enwedig yn y wlad ni'n byw. Fatha, dwi yn lyfio cydblethu yr holl elfennau ni'n gweld ar-lein, y music Cymraeg, dinasyddiaeth, gwleidyddiaeth, dysgu popeth yr ei chyfanrwydd trwy gwersi yma. A mae hyn wedyn, mae popeth jyst yn dod yn ôl I mi at addysg a phwysigrwydd y deddf addysg Gymraeg a sut ni'n gallu sicrhau mynediad a chynrychiolaeth ar gyfer pawb o bob cefndir. Na be nes I gymryd, I suppose, o'r ddogfen. Ac oedd o di rhoi lot fawr o obeth I mi, ond dwi dal yn credu bod fatha pobl ifanc, da ni angen kind of
uno bach fwy i graffu ar ein llywodraeth a ddim jyst dibynnu ar y bobl sydd mewn pŵer, achos dyn ni'n mos mwyn gweithio allan ar y foment. So, ie, na beth nes i gymryd o'r ddogfen. Gret, diolch yn fawr i ti. A fel ti dweud, mae yna nifer o'r mentre yma yn cydnabod yr angen am weithgarwch ychwanegol i gefnogi pobl ifanc i wneud mwy o ddefnydd o'r Gymraeg, fel mwy o ariannu ym maes gwaith ieuenctid, ac yn benodol, a falle, dwi'n gwybod sut ti'n licio siarad bach mwy ynglyn â yr mentre digidol Cymraeg, rhai o'r pethau dy ti'n meddwl yn bwysig o gwmpas y syniadau yna, ac pethau fel cael llwyfannau amlgyfrwng newydd ar gyfer plant pobl ifanc. Ie, wel, fel ddedais i, dwi'n meddwl mae hwnna yn holl bwysig i sut ni am ddatblygu'r iaith. Ac yn enwedig, dwi'n meddwl un peth swn ni yn licio gweld ydy mwy o gynrychiolaeth i bawb, yn enwedig ar gyfer pobl ifanc a phobl ifanc o liw, aelodau'r gymdeithas. Swn ni'n licio gweld lot fwy o gynrychiolaeth fyna, achos mae hwnna yn broblem enfawr sydd gennym ni yn ôl darlledu a'r cyfryngau cymdeithasol ar y cyfan. Dwi'n meddwl, wbeth swn ni'n licio gweld ydy llwyfannau ar gyfer pawb, ar gyfer pob person ifanc, nid just fatha, chymod, pobl ifanc sydd efo rhieni sy'n gweithio ar gyfer y BBC, chymod i fel. Dwi'n meddwl, mae hwnna'n eitha, mae yna broblem dwi wedi kind of sylwedd, nid nepotism, wel, bach o nepotism dwi'n gweld ar y llwyfannau yn y cyfryngau Cymreig dwi'n gweld. So ni'n licio gweld llwyfan ar gyfer pobl sydd ddim necessarily yn crachach Cymreig, a nhw ddim necessarily yn dod o deuluoedd rili Cymreig, nhw jyst i cael y mynediad yma at y Gymraeg, a dwi'n meddwl, da ni angen arbrofi efo sut dyn ni'n defnyddio'r Gymraeg, a dy ddim jyst yn gorau bod yn one-way stream, yn gorau bod yn greadigol ac yn gynhwysfawr ac yn grymuso pob unigolyn. So na sut fy ngweledigaeth bersonol i, na sut swn i'n licio gweld jyst mwy amrywiaeth, mwy o bethau creadigol a diwylliannol, ond mae hwnna i gyd, dwi'n meddwl, mae'n deillio a mae wrth raidd y mathau o wersi dyn ni angen cael mewn ysgolion. Os dyn ni gyd yn dysgu bach am sylfaen y Gymraeg a dinasyddiaeth, wedyn fydden ni jyst glwyddo hwnna i greu pethau really exciting a fresh ar gyfer pobl ifanc. Na beth sy'n ni'n licio gweld. Gwych, diolch yn fawr i ti, a mae yna bwyslais yn does ar yr ymbwerin a ti'n siarad amdano fo, ac at greu deunydd ar lawr gwlad, bod chi'n rhoi'r gallu i bobl ifanc i hunan greu deunyddiau i fynd ar-lein a cynyddu cynnwys a delio gyda'r anghydraddoldeb neu'r anghyfartaledd mewn faint o ddeunydd sydd ar gael ar-lein yn Gymraeg a dylanwad bod cymaint ar gael yn Saesneg. Na i stroi at y ti, Osian. Felly, ti'n dod o bersbectif lle ti wedi bod yn edrych ar bolisi iaith mewn gwledydd gwahanol ac yn y blaen, a da ni'n gallu gweld mae'r gymdeithas yn rhan o'r broses o rannu profiadau a gwersi a dysgu rhwng rhanbarthau a gwledydd efo ieithoedd lleiafrifol neu'r rhanbarthol. Mae yna gyfeiriadau yn y ddogfen yma at enghreifftiau Wlad y Basg neu o Catalonia. Sut wyt ti'n gosod y ddogfen yma mewn cyd-destun ehangach ieithoedd lleiafrifol a rhanbarthol yn Ewrop? Sori. Dim lot, ni ddim yn meddwl bod lot ar ôl i weid ar ôl y penderfyniad arall, ond debyg bod y rhaid wneud tipyn bach o mateb ar y cwestiwn yna. Diolch, Elin. Dwi'n credu beth sydd i'w glodfori yn y ddogfen yma yw bod yna rhywbeth o fwgan di bod o ran polisi iaith yng Nghymru, dwi'n teimlo. A'r bwgan yna yw'r miliwn o siaradwyr. Hynny yw, oedd y ddogfen yn rwyddiol yna, ni'n hynod o lwyddiannus, a bron o fod rhy llwyddiannus ydy creu y bwgan yma. Hynny yw, dyn ni'n gorfod ffindio miliwn o siaradwyr, ble mae'r miliwn o siaradwyr yma yn ei ddod o. A mae'r ddogfen yma yn tynnu ni'n ôl lawr, ac mae'n gofyn y cwestiwn o ran dinasyddiaeth i bawb. Mae'n gofyn y cwestiwn o ran beth yw defnydd iaith, beth yw siaradwyr yn edrych fel, beth yw gyfodau ieithyddol, sut ydyn ni'n creu gyfodau ieithyddol, sut ydyn ni'n creu
neu'n goredu'r rhwystrau yma. Mae Mabli'n sôn o'r rhwystrau, dwi'n meddwl bod yna'n rhywbeth pwysig iawn. Wrth ni fel mae cyd-destun rhyngwladol wedyn ni, dyna lle mae'r ddogfen yma yn gwneud y gymhariaeth ac yn cael ei ysbrydoli dwi'n gweld gan llefydd fel Wlad y Basg a gan Catalwnia. Achos mae yna syniad, a ddim i fod yn rhy academaidd, ond hynny yw y cysyniad yn ni'n trafod yn fan hyn yw shift iaith, lle bod y nifer sy'n siarad iaith yn lleihau fel arfer. Dyna'r syniad o shift iaith. Ond yn amlwg, mae fe'n cynnig bod hyn yn rhyw fath o broses dynamig. Mae yna sawl ffactor. Mae hwn yn rhywbeth dynamig, cilchol o bosib. A dyna be mae'r ddogfen yma, a dyma be mae enghreifftiau llwyddiannus o bolisi iaith y cydnabod, dwi'n credu. Hynny yw, dyw canolbwyntio ar y nifer siaradwyr yn unig ddim yn ddigonol. Mae rhaid i ni feddwl am beth yw'r defnydd yn edrych fel, sut ydyn ni'n cynnyddu'r defnydd, sut mae hwnna'n cyd-fynd gyda gyfodau boed nhw'n rhai deiryddol neu'n rhai digidol. A hynny yw sut ydyn ni'n creu y syniad yma o ymberchnogaeth yr iaith, sut ydyn ni'n creu dinasyddiaeth iaith i bawb. So dwi'n meddwl bod y ffocws yn ar ddefnydd yn y ddogfen yn un diddorol iawn. Dwi'n meddwl un o'r peryglon gyda ni'n Nghymru yw bod ni'n sôn am normaleiddio yn aml iawn, a dyn ni'n canolbwyntio ar Wlad Basg a Catalonia, a maen nhw'n normaleiddio'r iaith. Wel, be mae hwnna'n golygu? Mae yna lot o gig ar yr asgwrn yn y ddogfen am sut i fynd o gwmpas yn yr un credu. Mae yna lot o'r camau rhai eitha ymarferol, pethau rhan cynlluniau sybothol, rhan cefnogaeth ariannol a chyllidol ar gyfer targedau ar gyfer athrawon sy'n medru'r Gymraeg ac ati. Mae hyn yn bethau sych ar yr un llaw, ond bethau sy'n hanfodol. Mae rhaid i ni ofyn beth sy'n digwydd yn y cefndir tu ôl i hyn. A mae rhai gwyddorion yn y ddogfen yn awgrymu bod hyn yn rhyw fath o broses o waredu rhwystrau, o dril sicrhau bod siaradwyr oedd wedi cael ei allgau neu wedi cael ei ymddifadu o'r iaith, bod y rhwystrau yna'n cael ei tynnu lawr. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig iawn. Jyst ni orffen sylwadau sydyn, trwy jyst sôn am syniad yma o Joseph yn sôn tipyn am y syniad am dysgu yr iaith a sut ydyn ni'n cael mwy o bobl i ddysgu'r iaith. Wel, yn y ddogfen, dwi'n gweld bod yna tipyn o ganolbwyntio a rhai o'r prif prosesau neu rhai o'r meysydd mwyaf pwysig o ran dysgu iaith. Hynny yw ar faes addysg, ond hefyd o ran ar y gweithlu, a treulu gynllunio gweithlu penodol. A dwi'n meddwl bod hyn yn dangos sophistigeidrwydd rhai o'r cynigion sydd i gael yn y ddogfen hefyd. Mae yna cydnabod bod pobl yn gwneud penderfyniadau o gwmpas eu gyrfaoedd, o gwmpas lle maen nhw eisiau byw, o gwmpas pa fath o Gymru maen nhw eisiau byw ynddi. Dwi'n meddwl bod neges Talwla yn rhan o hynny hefyd, yna fe, bod ni ddim yn anfeddadu y carfannau gwahanol yma. Dyna gyd sydd gyda fi dweud, dwi'n credu, ond dwi'n meddwl beth sy'n bwysig yn fan hyn yw bod ni ddim jyst yn canolbwyntio ar y nifer o siaradwyr yna fe. Ni'n symud i ffwrdd, ni'n symud i tu hwnt, fel mae'r teitl y ddogfen yma, Mwy Na Miliwn. Hynny yw, nid jyst y nifer o siaradwyr sy'n bwysig fan hyn, ond pa fath o ddefnydd, a canolbwyntio ar defnydd iaith, a sicrhau nad yw pobl yn cael ei allgau o'r iaith. A dwi'n meddwl bod hwn yn neges, fel y Talwla yn gweud, dwi ddim wedi dyddio, gobeithio ddim, gan mai heddiw mae'r ddogfen yn cael ei gyhoeddi, ond hynny yw, maen nhw'n syniadau cyfoes iawn. A dwi'n meddwl, i ryw raddau, mae'r ddogfen yn un radical, ond ar yr un pryd, mae rhaid i ni fel bod ni'n un gyfredol, mae'n gyfoes, a mae fe'n rhywbeth sy'n berthnasol i bob un yng Nghymru, dwi'n credu. Gret, diolch yn fawr ti Osian. Da ni wedi cael rhai sylwadau gennych chi gyd yn fanna, a dwi'n meddwl beth nawn ni'n neud, os ydych chi'n hapus, ydy mynd at trau'r cwestiynau a ddown ni nôl ymlaen. Hynna'n oce efo chi? Felly, mae yna gwestiwn wedi deud, mae'r ddogfen yn sôn am greu 1000 o olfodau uniaith Gymraeg. Cwestiwn gan Osan ydy hwn. Allwch chi esbonio mwy be mae hynny'n ei feddwl, a sut basa hyn yn helpu, a pam cyfeirio at ofodau uniaith Gymraeg? Mabli, ti eisiau dod i mewn ar hwn, a wedyn falle gallith cyfranwyr eraill dod i mewn ynglyn â Osian nes di gyfeirio at bwysigrwydd y cyfeirio at y fodau hefyd. So o ran beth ni'n golygu gan ofod uniaith Gymraeg, mae hynny'n gallu bod yn nifer o bethau gwahanol, really, ond unrhyw ofod lle mae'r Cymraeg yw prif gyfrwng iaith y gofod yna, felly dyn ni'n sôn am gynnwys cymunedau daearyddol, a dwi'n meddwl taw'r diffiniad byddwn ni'n defnyddio o ran cymuned ydy'n
yr un arferol, sef bod 70% o'r boblogaeth yn medru'r Gymraeg, neu hynny yw cymuned lle mae'r Gymraeg yn iaith feunyddiol i ran fwyaf o bobl. Hefyd ysgolion cyfrwng Cymraeg. A wedyn gofodau falle llai amlwg megis clybiau ieuenctid neu chwaraeon, meithrinfeydd, a hefyd gweithleoedd a gwasanaethau cyhoeddus sydd yn amlwg yn rai rili pwysig. Ac o ran fel pam ni'n meddwl bod hyn yn bwysig a pam dyn ni'n sôn am ofodau uniaith Gymraeg, dwi'n meddwl mae yna wedi bod tueddiad, a dyn ni'n sôn amdani ychydig yn y ddogfen, mae yna wedi bod nerfusrwydd yng Nghymru o gwmpas y syniad o gynnal gofod uniaith Gymraeg, a mae yna syniad taw bod yr iaith ei hun yn rhywbeth sy'n cloi pobl allan, ac felly dylwn ni ddim cynnal gofodau uniaith Gymraeg, dylwn ni troi at y Saesneg i gynnwys pobl, dylwn ni wneud pethau mewn ffordd dwyieithog sy'n llym iawn a ddim yn galluogi pobl i jyst cyfathrebu yn Gymraeg. A'r reswm dyn ni wedi rhoi gymaint o bwyslais ar hyn yw bod ni'n teimlo bod angen wir gwthio'n erbyn y syniad yna, achos mae gofodau uniaith Gymraeg mor bwysig fel gyda unrhyw iaith, yn enwedig ieithoedd lleafrifol. Mae gofodau uniaith mor bwysig o ran profiad pobl o'r iaith a gallu pobl i fyw trwy gyfrwng yr iaith honno. Dwi'n meddwl bydd pawb wedi cael profiadau eu hunan, boed hynny yn yr ysgol, mewn gweithle, neu yn y gymuned maen nhw wedi tyfu lan yn fe, neu beth bynnag. Mae'n gwneud gwahaniaeth mawr o ran gallu pobl i ddefnyddio'r iaith a byw bywydau nhw trwy gyfrwng y Gymraeg. A'r ail pwynt dwi'n meddwl hefyd yw'r syniad yma taw nid yr iaith sy'n allgau, ond ein strwythurau ni sy'n golygu bod cymaint o bobl ddim yn cael mynediad at addysg Gymraeg, boed fel plant neu fel oedolion. Dyna beth sy'n allgau penderfyniadau gwleidyddol a strwythurau cymdeithasol, nid yr iaith ei hun. Felly angen gwneud doi beth, mae angen cynnal y gofodau, tyfu y gofodau uniaith Gymraeg, ond hefyd sicrhau bod mwy a mwy o bobl yn gallu cymryd rhan yn y gofodau yna. Grys, diolch yn fawr Mabli. Osian, ti isio cyfrannu ar y pwynt yma o rôl gofodau uniaith Gymraeg? Ie, jyst y tegu beth oedd Mabli wedi dweud yn sydyn, ond dwi'n meddwl y ffordd i ddechrau meddwl am hyn yw'r strwythurau yna oedd Mabli'n sôn amdano. A mae yna strwythurau syml o ran trafnidiaeth i ddigwyddiadau, trafnidiaeth cyhoeddus, bod gallu i blant i fynychu ysgolion Cymraeg hefyd. Mae lot o sylw ar y fath yna o strwythurau ar hyn o bryd. Na'r pethau sy'n allgau pobl. O ran y strwythur hefyd, mae rhaid ni gofio bod y Gymraeg yn rhannu gyfodau gyda'r Saesneg. A mae'r Saesneg yn iaith, neu'r iaith mwyaf bwerus yn y byd o ran y braint, o ran y statws, o ran y nifer y siaradwyr ac ati. So, hynny yw, jyst dim modd i'r Gymraeg i gystadlu gyda'r Saesneg o fewn y cyd-destun yna, os da ni'n meddwl mae'r ieithoedd yma yn byw ochr yn ochr gyda'i gilydd. So, yr unig ffordd i greu Cymru ddwyieithog wedyn ni yw i sicrhau bod rhai gyfodau yn medru bodoli yn ofodau uniaith. A dyna yw'r pen llan o hyn i gyd, yna fe, bod ni'n creu Cymru dwyieithog. So, i gyrraedd hynna, mae rhaid i chi gael gyfodau uniaith sy'n falle'n taro chi bach yn od, ond dyna sy'n gwneud synnwyr. A mae bwyslais i gofio am fan hyn, mae nid yr iaith sy'n allgau pobl, ond y strwythurau. A o ran y gyfodau, mae yna tipyn o sôn yn y ddogfen o ran pethau fel ysteddfod, pethau fel trafnidiaeth. Ond dwi'n meddwl bod yna hefyd sôn am yr is-adeiledd neu y cyd-destun beunyddiol mae pobl yn defnyddio'r iaith hefyd. So, dyle fod y bwyslais ym myd polisi ar y ddefnydd beunyddiol o iaith hefyd. Mae'r ddogfen yn galw am hynny. Reit, diolch. Mae yna nifer o fentre, dwi'n meddwl, yn does yn y ddogfen o ran lleihad yn y trethu fusnesau sy'n chwarae
cynnig bandiau yn Gymraeg. Hefyd, ydych chi'n gosod her i Lywodraeth leol ac i Lywodraeth Cymru i sefydlu gweinyddiaethau sy'n mond yn gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, mae'n weledigaeth reit eang o sydd wedi greu'r gofod yma, ond dwi'n cydnabod, o'n i'n meddwl wrth ddechrau hefyd, be'n union mae'r gofod mae'n ei olygu. Ti eisiau dod i mewn, Talwla? Ie, diolch. No, jyst yn gwic. Dwi'n meddwl, o ran fatha pobl ifanc a'r gofodau yma, mae'n eitha diddorol bod ni'n sôn am hyn, achos cwpl o ddisoedd nôl, oedd grŵp ohono ni, achos dwi ar y Senedd Ddeintydd Cymru, ac fel ych chi allan gwybod, fatha, mae Senedd Ddeintydd Cymru a Welsh Youth Parliament, ac oedd grŵp ohono ni eisiau basically herio'r Senedd i geisio cael Senedd-uniaeth ar gyfer, obviously, a ni ddim llwyddo yr actual fatha Senedd, ond oedden ni wedi trio creu rhyw fath o ymgyrch i gael Senedd ieuenctid uniaeth. So dwi'n meddwl bod hwnna'n enghraifft o sut fydyn ni herio a chraffu ar y Llywodraeth a sut ni'n gallu cynnal y gofodau yma, pethau fel yna, yn enwedig ar gyfer pobl ifanc, dwi'n meddwl bod hwnna'n holl bwysig. Grêt, diolch yn fawr i ti. Joseph, wyt ti eisiau cyfrannu ar y pwynt yma o ran pa mor bwysig yn dy brofiad di o ddysgu Cymraeg ydy cael y cyfle i gymdeithasu mewn lle mae pawb yn siarad Cymraeg? Ac enghraifft, maen nhw'n siarad am cael mynd i'r eisteddfod am ddim ac mynd i ddigwyddiadau yn Gymraeg am ddim. Beth wyt ti'n credu? Wel, gwneud ffrindiau. Dwi wedi cwrdd â llawer o bobl, bobl o'r gymuned Gymraeg, siaradwyr Gymraeg, yn wedi yn ystod gyfarfod dydd siaradwyr Gymraeg a digwyddiadau hefyd. Ac dwi wedi cael cyfle i dysgu llawer am y diwylliant Cymru, teithio o gwmpas gogledd ac gorllewin Cymru. Wel, dyna gyfle gwych i amweld â llefydd yn Gymraeg, llefydd gwahanol, ac dysgu llawer am y diwylliant ac cwrdd â bobl. Wel, mae hwn wedi helpu fi integreiddio. Nawr dwi'n teimlo cartre yn Cymru. Gwych, diolch yn fawr i ti. Nawn ni symud ymlaen i gwestiwn arall sydd wedi dod i mewn, ac jyst unrhyw un sy'n gwrando'n fyw, mae yna gyfle i chi holi cwestiynau ar Facebook Live ac ar system Zoom. Mae yna cwestiynau drwy deipio nhw mewn i'r system Q&A. Felly, mae yna gwestiwn arall yn deud ynglyn â addysg rwan. Oes yna unrhyw sylw yn y ddoglen ynglyn â'r dull o ddysgu'r Gymraeg? Dulliau gwahanol pedagogaidd wir. Dwi wedi cwrdd â dysgwyr hygl ar ôl yn dysgu am gyfnodau byr, 2 fis mewn un achos efo say something in Welsh. Mabli, dwi'n darfalu bod ti wedi chwarae rhan eitha bleidllaw yn drafftio'r darn ar y system addysg. Ydych chi'n cyfeirio at ddulliau gwahanol a beth ydych chi eisiau gweld o ran datblygiad fel yna? Wel, dwi'n meddwl y prif beth dyn ni'n dweud o ran hynny ar gyfer oedolion yn dysgu'r Gymraeg ydy bod angen gwersi Cymraeg am ddim i bawb ar bob lefel ac o gwahanol fathau hefyd, achos fel nath Joseph gyfeirio ato ar y cychwyn, mae'n dibynnu ar yr unigolyn, really, yn dweud, mae rai pobl yn mynd i ddysgu lot yn well ar lefel unigol, ar-lein, a mae eraill yn mynd i ddysgu lot yn well mewn awyrgylch dosbarth a gyda y cyfle yna. Felly fi'n meddwl, o ran y dulliau, byddwn ni'n cefnogi gweithredu amrywiaeth o ddulliau, bod gan bobl y dewis wedyn i allu ffitio eu ffordd nhw o ddysgu Cymraeg o gwmpas i bywydau nhw, achos un o'r pethau dyn ni wedi clywed lot amdano fe o ran y system bresennol gyda mynediad at ddysgu'r Gymraeg yw bod e ddim yn hygyrch iawn i lot o bobl, yn enwedig pobl sydd ar income isel, pobl sydd gyda fflat,
pobl sydd heb gar, hyd yn oed neu sy'n gweithio oriau shifts. Felly, dyn ni ddim eisiau cynnal system lle mae dysgu'r Gymraeg yn rhywbeth sydd yn fraint i lleiafrif freintiedig. Dyn ni eisiau torri'r rwystr yna lawr. Felly, mae rhai'r pethau eraill ni'n cynnig o gwmpas hynny ydy grantiau fydd yn helpu pobl gyda costau gofal plant, trafnidiaeth neu bwyd wrth ddod i wersi Cymraeg wyneb yn wyneb. Felly, dwi'n meddwl mae amrywiaeth o gynigion yn y ddogfen o gwmpas gwella'r ffordd am mynediad pobl at ddysgu. Gret. Mae'n falle fyddwch chi'n gallu deud bod o hefyd yn fater o ymateb i'r materion strwythurol o gwmpas dysgu Cymraeg. Yn hollol, ie. A dyna dwi'n meddwl yw be ni'n trio wneud gyda pob maes polisi yw peidio mynd i'r afel gyda just y stwff arwynebol neu canlyniadau, ond ceisio mynd i'r afel a'r problemau strwythurol sy'n rili gyrru be ni'n gweld o gwmpas ni bob dydd. Gret, diolch yn fawr. Nw'n ni symud mlaen at gwestiwn arall fan hyn. Sut mae sicrhau, mae hwn mewn ffordd yn, dwi'n meddwl, yn myfyrio ar beth sydd wedi digwydd gyda'r ddogfen cynt o 2015. Mae'n deud sut mae'n sicrhau nad yw Llywodraeth Cymru'n meddiannu penawdau y ddogfen heb fynd ati ymrwymo'r gwaith polisi caled o wireddu'r polisïau. Felly bod yr awgrym bod miliwn o siaradwyr wedi bod bach rhydd ylanwadol ar ôl yr weledigaeth blaenorol. Mae'r sylw yma gen Owain yn dweud mae'r Llywodraeth bresennol wedi bod yn gyflym i arddel y syniad o filiwn o siaradwyr heb fynd ati i wneud llawer yn ei gylch tu hwnt i geisio ymgyrch ysgafn o gwmpas rhwyddo pethau fel cerddoriaeth Gymraeg iaith a digwyddiadau unigol megis tafwyl. Felly, cyfle i chi gyd falle, na i ddechrau fo ti Talwla, os di hynna'n oce? Sut wyt ti'n ymateb i hynna? Sut ti'n meddwl gellid gwneud mwy sicrhau bod o ddim jyst yn ddefnydd o'r ethreg, ond bod yna weithredu gwirioneddol yn digwydd? Ia, dwi'n meddwl ers i'r Llywodraeth gyhoeddi yr holl beth yma am drio cyrraedd y targed yma, a lot o bobl dwi'n nabod i bod bach yn nerfus am yr holl beth, chos mae dal yn teimlo fatha just rhyw ddatganiad a wedyn sdim gweithrediad ar ôl iddyn nhw gyhoeddi hwn. So dwi'n meddwl mae'n holl bwysig i geisio just craffu ar y Llywodraeth a sicrhau bod mesurau a pethau'n cael eu pasio fatha basically popeth sydd o fewn y ddogfen, actually'n cael, ond mae'n anodd i wybod sut i archwilio a sut i sicrhau bod y pethau yma actually yn digwydd, ond I suppose dyma yw pwynt cael Comisiynydd y Gymraeg. So dwi definitely o blaid yn y ddogfen mae'n deud yn hytrach na enghraifft y Llywodraeth yn ethol y Comisiynydd dylso'r Senedd, a hefyd dylse fo fod yn annibynnol yn hytrach na chorff. So dwi'n meddwl mae hwnna yn dod fewn i sut dyn ni actually'n gallu gweithredu be mae'r Llywodraeth yn rhyddhau. So ia, mae'n anodd, a mae'n anodd i wybod sut i graffu a sut i sicrhau bod pethau'n cael ei wneud. Ond ia, i mi fatha dyna pwynt cael pobl fatha Comisiynydd Gymraeg a pwynt Cymdeithas yr Iaith. So ia, na sut sy'n ni'n ymateb i hwnna. Gret, diolch yn fawr i ti. Mabli, ti isio ymateb i hwnna. Dylwn ni hefyd falle deud fasa mae yna weision sifil sy'n trio'n galed i weithredu ac yn credu. Da nhw ddim wedi cael llais, ond dwi'n deall yn lle mae sylw Owain yn dod, a sut fysa ti'n ymateb i sylw Owain? Ie, dwi'n meddwl allai siarad falle o brofiad bod yn rhan o'r ymgyrchoedd dyn ni wedi rhedeg o gwmpas addysg dros y blynyddoedd diwetha. Achos dwi yn gweld bod y targed o filiwn o siaradwyr yn un oedd yn apelgar iawn at wleidyddion a nath mae'r pleidie i gyd wedi rhoi mewn cefnogi hi. Ond dwi'n meddwl beth sy'n ddefnyddiol am y targed yna ydy os ydyn ni am gyrraedd hi, fel mae pawb yn dweud bod ni moyn, yna mae angen gweithredu radical
camau rili cadarn i ddod at hynny, a dwi'n meddwl mae fe wedi bod yn rhywbeth sydd wedi helpu ni lot fawr gyda'r ymgyrch addysg Gymraeg i bawb, achos dyn ni wedi cyhoeddi dadansoddiad ystadegol enghraifft sy'n dangos yn union faint o blant sy'n gorfod bod mewn addysg Gymraeg dros y blynyddoedd nesaf mwyn cyrraedd y targed erbyn 2050. A dwi wedi gweld bod wir wedi gyrru newid yn y sgwrs ac yn y gweithredoedd polisi gan y Llywodraeth. Dyn ni wedi gweld yr ymrwymiad i ddyleu Cymraeg ail iaith mor araf wedi gweithredu hynny. A dyn ni hefyd wedi gweld am y tro cyntaf targedau ar golegau recriwtio athrawon mwyn sicrhau bod cyflenwad uwch o athrawon sy'n gallu siarad Cymraeg. Dyn ni hefyd wedi gweld newid mawr ar droed o ran cynllunio addysg ar lefel lleol a cael gwared ar holl syniad o fesur y galw a symud at system lle mae hawl a mae mwy o blant yn cael addysg Gymraeg. Felly, swn i'n dweud, fel gyda unrhyw beth, bydd yr un peth gyda'r ddogfen yma. Nid pwy sy'n mewn grym sy'n bwysig, ond y pwy sydd arnyn nhw o'r tu allan a gan y cyhoedd. Dwi'n meddwl byddwn ni wastad yn dweud i fi mae'n rhan o holl ddull gweithredu'r gymdeithas yw bod ni ddim yn edrych at y Llywodraeth neu unrhyw wleidydd am arweinyddiaeth, ond bod ni'n edrych at ni ein hun ac yn cymryd y syniadau sydd yn y ddogfen yma ac yn rhoi pwysau ar y Llywodraeth i weithredu nhw o ddifri. Grêt, diolch. Osian neu Joseph, ydych chi eisiau ymateb ar y pwynt yma? Osian? Wel, Ie, dwi'n hapus i'r ymateb. O'n i'n cael teimlo bod fi a Joseph, a na ymateb yn sylwi. Yn ei grêt. Wel, sut i gael y Llywodraeth yn unrhyw beth, dyna'r cwestiwn. A yw bolisi iaith yn faes polisi sy'n wahanol i unrhyw beth arall a dal Llywodraeth i rym ac ati? Dwi'n meddwl i ryw raddau fod e. Un o'r pethau, gyda miliwn o siaradwyr oedd, wel, pwy yw'r miliwn o siaradwyr yma? Wel, ni ydyn nhw, nag efe? Ni yw'r miliwn o siaradwyr, ni bydd yn cael ein cyfri mewn 30 o flynyddoedd erbyn hyn. A mae yna rhywbeth o syniad y berchnogaeth yn hyn i gyd hefyd, ac hynny yw, dyn ni ddim yn amddifadu'n hyn yn o'r broses nawr. Mae'r ddogfen yma wedi cael ei gyhoeddi, dyna hi. O fe allan yna am proses yw'r ddogfen, achos hynny yw, mae'n cael ei dargedu o ran manifestos, o ran dal gwleidyddion i rym ac ati. Hynny yw, fel oedd Mabni'n sôn, dyw'r gymdeithas ddim yn dibynnu ar arweinyddiaeth y gwleidyddion o fan hyn, yn hytrach, hynny yw, proses yw'r syniad y bolisi gyhoeddus. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig iawn yn y ffordd bod gymdeithas wedi gweithredu. Yr unig beth arall na gweud hefyd yw, yn aml gyda pethau fel hyn yw, mae yna rhai pethau sy'n creu straeon, pethau fel miliwn o siaradwyr, pethau fel bil y cwricwlwm neu deddf addysg ac ati. Ond mae polisi gyhoeddus yn dueddol o fod yn rhywbeth eitha boring, yn rhywbeth eitha niche. Dwi'n gwybod, mae'n syndod. Ond mae lot o'r manylion yna yn y ddogfen hefyd. Un o'r cynigion o ran hyn yw y galw i sefydlu uned rhwydd o defnydd iaith. Bydd yn gwneud lot o'r gwaith meddal, ysgafn, boring yma o ran polisi gyhoeddus. Defnyddio arbenigedd polisi iaith mwyn gweithredu lot o'r syniadau yma. A nid yr penawdau yn fan hyn, nid yr straeon mawr, nid y weledigaeth sy'n cael ei werthu, ond yn hytrach y pethau mwy manwl, y pethau beunyddiol yna o bosib o ran sut mae gweithredu deddf, sut mae rheoleiddio rhywbeth ac ati. Cwestiwn rili pwysig o ran a yw polisi'n llwyddio i peidio, ond falle nid y pethau mwyaf diddorol o ran tannu dychymyg y cyhoedd neu o ran cynnwys mewn manifestos pleidiau o bosib. Grêt, diolch Osian. Un o'r pethau ni'n meddwl oedd yn ddiddorol iawn ynghylch rôl y math yna o uned, oedd bydd gennyn nhw rôl yn eitha buan o ran asesu effaith gwariant presennol ar y Gymraeg. Hynny ydy effaith gwariant mewn pob math o feysydd polisi, hwnt i wariant penodol ar y Gymraeg, a sut mae hynna'n effeithio ar y Gymraeg. A dwi'n meddwl bod hwnna'n eto'n troi sut da ni'n meddwl am sut mae polisi cyhoeddus yn effeithio ar y Gymraeg o gwmpas a ddim wir yn cael ei sylw. Joseph, beth ydy ti? Wel, dwi ddim wedi bod yma am amser hir, ond felly dwi ddim yn gwybod
llawer am beth sydd wedi cael ei gwneud gen fi dod yma i Gymru. Ond, wel, jyst chydig o syniadau, dwi'n meddwl bydd polisi cyhoeddus yn effeithiol. Os oes polisi cymdeithasol i cymorth cymunedau siaradwyr, enghraifft Gogledd Gymru neu Gorllewin, achos os ydyn ni'n helpu, os ydyn ni'n cymorth neu achub y cymunedau, dyn ni'n achub y iaith. Achos pan mae pobl yn gorfod teithio i chwilio am swydd, maen nhw'n teithio, maen nhw'n mynd i Llundain, neu maen nhw'n symud i Gaerdydd neu Llundain, lle does dim digon o gyfleoedd i siarad Cymraeg, i ymarfer siarad. Wel, maen nhw'n colli'r iaith. Ac enghraifft, os ti'n byw yn Gogledd Gymru ac ti'n symud i Llundain, wel, ti'n gallu siarad am tipyn, ond beth am dy blant di? Maen nhw'n tyfu mewn cyd-destun gwahanol, felly dwi ddim yn siŵr iddyn nhw siarad Cymraeg yr un ffordd. Wel, felly helpu cymunedau yw helpu'r iaith hefyd. Cymunedau siaradwyr yw helpu'r iaith hefyd. Gwych, diolch yn fawr i chdi. A ti di mynd yn i gyfeiriad y cwestiwn nesaf, dweud y gwir, sef sut wyt ti'n galluogi pobl sut wyt ti'n delio gyda allfudo, sut wyt ti'n galluogi pobl i fyw yn yr ardaloedd maen nhw eisiau byw. Felly, da ni'n dechrau dod at ddiwedd yr amser ein trafodaeth ni. Felly, mae yna 2 gwestiwn arall wedi dod i mewn. Mae'r cyntaf ma'n deud, oes modd clywed rhywfaint am sut y gall cymunedau reoli polisïau tai a chynllunio a datblygu economaidd, sef yn union ymateb i rhai o'r pethau wyt ti'n codi, Joseph. Mae'n deud mae holl bwysau trefn y farchnad yn annog Cymru Cymraeg ifanc i adael i cymunedau a goblygiadau diriwiad o ran hynny. Felly, os nwch chi feddwl am sut ydych chi'n ymateb i hynna, a wedyn yr cwestiwn arall sydd wedi dod i mewn ydy, mae crisis diffyg athrawon hyd yn oed gyda faint o addysg Gymraeg sydd rwan, sut allu fod yn bosib gael addysg Gymraeg i bawb? Dyna'r 2 gwestiwn ola, a chydig funudau sgynnon ni ar ôl. Ydych chi eisiau cynnig rhai sylwadau cryno bob un falle? Mabli, ti eisiau dechrau? Jyst yn gyntaf felly o ran y gweithlu addysg, mae yna adran lawn yn y ddogfen o ran ein cynigion ni i ddarparu digon o athrawon. Ond yn gyntaf, swn i'n dweud mae'n sicr yn bosib. A mae'r cynigion sydd gen ni yn golygu bydde modd gwireddu hynny dros y degawdau nesaf. A bydde hwnna'n cynnwys pethau fel targedau statudol a'r canrannau o athrawon sy'n gallu dysgu trwy gyfrwng Gymraeg. Ymestyn cyrsiau hyfforddiant athrawon, fel bod pawb yn gallu gadael yn rugol eu Cymraeg a cael targedau ar hynny hefyd. Raglenni dwys o hyfforddiant mewn swydd, a hefyd roi o'r problemau strwythurol hefyd o ran taclo lefelau stres yn y gweithlu a stopio colli cymaint o athrawon oherwydd problemau gyda cyflogau a cydnodau gwaith. Felly, swn i'n cyfeirio pobl at yr adran yna yn y ddogfen. A wedyn o ran cymunedau a'i grym nhw dros gynllunio a datblygu economaidd, yn sicr, eto mae'n adran yn y ddogfen yn ymdrin â hynny yn benodol, a dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn o ran y gwifr taw ar lefel lleol mae reoli pethau fel hyn gymaint â sy'n bosib. A dyna pam dyn ni'n cynnig nifer o fesurau fel treffu newydd, arduristiaeth, ail dai ac elw landlordiaid bydde'n galluogi ni i reoli'r marchnad tai lot mwy sy'n amlwg yn broblem strwythurol sy'n gyrru pobl o'i cymunedau nhw. A hefyd mesurau eraill megis datganoli cannoedd o swyddi cyhoeddus allan o'r deddwyrain, creu sefydliadau newydd,
a rhoi dyletswydd newydd hefyd ar awdurdodau lleol o ran cynllunio economaidd. Felly, mae yna tipyn o gynigion o gwmpas hynny, ond mae'n greiddiol i bopeth ni'n trio wneud yn sicr. Gred, diolch yn fawr. Talwla, ti isio ymateb i'r cwestiynau yna? Ie, dwi'n meddwl o ran yr un cyntaf efo, yn enwedig, mae'n i fynd ar yr ongl o bobl ifanc yn symud allan o'i cymunedau. Mae yna broblem, mae yna wedi bod broblem ers blynyddoedd o bobl ifanc yn teimlo fatha mae yna ddiffyg cyfleoedd i fod yn llwyddiannus a defnyddio'r Gymraeg. So mae nhw'n tueddu i symud i ffwrdd. A dwi'n meddwl fanna i gyd sy'n ni'n gallu deud ydy bod ni'n gorfod rhoi mwy o bwysau ar yr awdurdodau lleol, a'r Llywodraeth i gynnal y sefydliadau newydd yma, i sbarduno pobl ifanc i isio creu wbeth allan o'i hunain drwy'r Gymraeg, a di bod yn llwyddiannus ddim yn gorfod golygu bod chi yn neud o trwy iaith gwahanol, nid trwy'r Gymraeg. Mae yna massive stereotype weird bod os ti yn gweithio drwy'r Gymraeg, mae yna waliau, mae yna barriers, ond ni angen rhoestro'r rhethreg weird na, dwi'n meddwl, ymysg pobl ifanc. A wedyn, efo diffyg athrawon sy'n siarad Cymraeg, dwi wedi profi fatha hwnna yn yr ysgol, dwi'n cofio unwaith oedd athrawes coginio yn dysgu deiryddiaeth unwaith, pethau fel yna, oedd yn mynd mlaen, a nes i adael ysgol fatha blwyddyn diwethaf, so snam lot di newid. So mae yna ddiffygion o fewn system addysg. So ni jyst yn cytuno efo beth sydd yn y ddogfen o ran cynnal, sefydlu'r targedau yma, a cheisio taclo o broblem enfawr o ddiffyg pobl ifanc sydd eisiau dysgu trwy'r Gymraeg. Jyst y rhaglenni dwys ma, a digonedd o gymorth ar gyfer athrawon ifanc. Dwi'n meddwl mae hwnna angen datblygu. Na beth sy'n ni'n deud i hwnna. Gret, diolch yn fawr. Joseph? Wel, ddim llawer, ond dwi'n meddwl y bydd yn syniadau, bydd yn wych just datblygu, adeiladu mwy o asgolion Gymraeg ac rhoi cyfle i bawb, ond syml, just rhoi bobl cyfle i dysgu am ddim. Dyna datrysiad dwi'n meddwl, Wych, diolch. Osian? Just yn sydyn, dwi'n meddwl bod lot o fanylion yn y ddogfen o ran y targedau ac ati, o ran cyllido o polisïau, o ran ymateb, o ran addysg. A yn ogystal hefyd o'r cwestiwn cyn hynny o ran cymunedau, mae'n bethau o ran trethu a'r ail dau a'r Airbnb ac ati. A mae'n arweinydd i gael fyna o llefydd fel Cernyw ac ati hefyd o ran hynny yw camau sy'n bosib i'w cymryd. Jyst eisiau gweud hefyd hynny yw, dyn ni mewn cyfnod ar hyn o bryd o rhywbeth o newid, neu efallai o rhywbeth o newid cymdeithasol, economaidd ac ati. Mae'n bwysig i ni gofio bod yr iaith ddim ar wahân i hynny i gyd. So mae beth sy'n digwydd yn y farchnad dau yn mynd i effeithio ar beth sy'n digwydd i'r iaith. A dwi'n meddwl bod y ddogfen yma'n cynnig y weledigaeth ni allu gweithredu a gwneud penderfyniadau, achos hynny yw, mae 2050 yn agos iawn ar hyn o bryd. So mae'r penderfyniadau dyn ni'n cymryd nawr sy'n mynd i liwio beth sy'n mynd i ddigwydd yn y cyfnod yna, dyn ni'n mynd i fwrw'r targedau yna. So mae'n bwysig iawn bod ni'n cymryd yr ysbrydoliaeth o'r ddogfen ac yn gweithredu nawr. Gret, diolch yn fawr. Felly, yr alwad i bawb fynd ati i ddarllen y ddogfen yn fanna ar y diwedd. Felly, mae modd dod o hyd i'r ddogfen ar wefan Cymdeithas yr Iaith. Felly,
cymdeithas.cymru/Mwy Na Miliwn a i chi ddarllen yn bellach. Felly pob dymuniad da i'r gymdeithas wrth lansio'r weledigaeth ac wrth fynd ati ymgyrchu ar y platfform yn yr blynyddoedd i ddod, ond wrth gwrs dwi'n meddwl bod ni'n meddwl am y cyfnod hyd at etholiadau i'r Senedd a dylanwadu ar y pleidiau gwleidyddol yn y cyfnod yna, yn arbennig yn y cyfnod nesaf yma. Cyn i ni ddod i ben, mi fydd yn werth i fi hefyd gyhoeddi ag roi hysbys i ddigwyddiad nesaf yr gymdeithas, sef lansio ymgyrch i sefydlu menter ddigidol Gymraeg. A bydd hynna'n digwydd ar Aws y cyntaf am 1, dydd Sadwrn di hwnna, a bydd hwnna'n digwyddiad gallwch chi ymuno fo hefyd. Ac felly, jyst i gloi, diolch yn fawr i'n panelwyr ni am y drafodaeth. Diolch am gael drafodaeth eang ac am siarad o'ch profiadau chi ac edrych yn ymhellach na Chymru i weld sut mae'r ddogfen yma yn ceisio symud y weledigaeth ymlaen a mynd y tu hwnt i'r miliwn mewn nifer y ffyrdd gwahanol. Diolch fawr iawn i chi. A noswaith da i bawb. A diolch i bawb sydd am eu cwestiynau ac am wrando. Hwyl. Diolch. Hwyl. Da.